sancağıdır. Sancağının gölgesinde 72 millet huzur bulur. Kıyamete dek göklerde dalgalanır. Bismillahirrahmanirrahim. Bu yüce Kur'an'dır. Hakikati açıklayan, karanlığı aydınlatan, adaleti sağlayandır. Her daim rehberin olun. İndi söz senindir. Ol deyince olduran, gönüllerimizi imanla dolduran Allah'a, pusata, kitaba yemin olsun ki, güneşi bayrak, göğü çadır eyleyip, yitesiye mücadele edeceğim. Adaleti sağlayıp, zalime korku salacağım. Çıktığım gaza yolundan dönersem, yahut düşmandan aman dilersem, pusatım gök girsin, kızıl çıksın. Allah bu kutlu yolculuğunda yar ve yardımcın olsun Süleyman Şahoğlu Ertuğrul. Sefer senin, zafer Allah'ın olsun. Bunların oyunu almaya gelenler olmalı. Şu üç yiğit de Emir Saadet'in köpeğinin bahsettiği Selçuklu komutanlar olması lazım. İyi de niye burada beklerler ki? İki tarafta tedbirli davrandığına göre. Belli ki işin içinde ince hesaplar var. Ne edeceğiz beyim? Börün, esirleri hazırla. Noyan'ı getirmeye gidiyoruz. Kısmet ayağımıza gelecek değil Demir. İnşallah beyim. İnşallah. Nasıl izin verdin gitmesine? Koskoca Moğol ordusunun peşinden gidip Noyan'ı nasıl öldürecek? Gitmesi için elinden geleni yaptı. Allah'ım ben ne ettim? Müsaade buyurur musun beyim? Gel Gonca Gül Hatun. Buyur.